E khublei ya phi waroh. Ki khubor kiwa kwah u pynsñiaw cha phi, man ki ki khubor wa sñiaw ai, wa chah dat dushmon u pastor ha ki spah ngut ki bru, ha yung wa sah u, du neidaw wa yalap u chaphang u Blai. Wei da phah pyndam leh ya u, wow yalap u na ki kyntien yong u Blai. Tæ ton sdang i cha ki khubor. Tæ ki paralok waroh, da em da ki spah tam ki bru, kiwa da em kti wow dat dushmon ya u pli u pastor, u wa dang 25 snem yrta. Deiwa psiah pynawri ki ha yung wa sah u, ha kawi ka chnong wa rap man nongkhyndong, ha Chhattisgarh, Kabirdham District, ha katu ka sngi bibar. Kini ki bru da pynjet pynpra ki ya ki tiar ki tar, wei da leh khlem akor ki leh ya kiwa ha yung ha sem yong uni u pastor, hachwa wow mih ki na ini i thaw. Ya ini i jia, da jia i kamwa 11 waje i step, ha kawi ka chnong wa tip kam ka Polmi, kawa hap hapoh ka Kukdur Police Station, heipor wa dang pynman ki yei jingduwai, namo heipor wa dang pynman yaseiñ ki ha yung yong uni u pastor, u wa tip pyrtuit kam u Kawal Singh Paraste. Da khana da u Kabirdham, u Superintendent of Police ka Police Mohit Garg. Katkam ka yutip wa da yoh, kini ki bru kiwa em da ki spah ngut, da ya psiah pynawri awra ki ha yung yong uni u pastor, wei da pynjet pynpra ki leh ya ki tiar ki tar, wa ki dur wa tap ki, kiwa thoh ya ki kyntien yong u Blai. Kini ki bru da dat dushmon ki ya u pastor, wei da leh khlem akor ki ya kiwa ha yung ha sem yong o, wa kynthup leh ya ki kynthai, dep tæ ya mih ki neitæ i thaw. Wei da ong u leh, wa da sñiaw kiwa ya kbai kitæ ki bru da ki kyntien wow phah dam noh ya u pastor, wow yalap u na ki kyntien u Blai. Mar sien yoh yutip ki pulit chaphang ini i jia, da ya wan pynsmat ki cha ini i thaw wa jia kamni. Kamwa man kattæ, da leh ki ya ka mukotduma hei yatoh wa ini i jia. Wei daw leh ki leh yeiwa emkaam, katkam ki kyndon ka aiñ, da ong da u Garg. Neiliang u President ka Chhattisgarh Christian Forum, u Arun Pannalal, da beiñjor u ya ki pulit wa ka state government, neidaw wym em u chimkhia ki ya kam ini i jia, wa pynawri awra ki bru ha ki thaw mane Blai ki Khristan. Da ong u leh, wa kani booh ko heima ya ki Khristan wa em hapoh ka jylla. Wei ka sorkar leh ym ye ko wow leh iyi iyi hajrong ini. Da kjut i mynsiem, wei da sñiawsih da dooh jingkyrmen kiwa ym ye ka sorkar wow yarap ya ki. Ha ki 15 sngi wa da lai, da em ha ki 10 tylli ki thaw wa jia kamni. Heiwa da pynawri awra ki bru ha ki thaw mane Blai ki Khristan. Tangwa na kini ki 10 tylli ki thaw, ym em kawi wot ka thaw leh wa chimkhia ki pulit, ne leh ki ya kawon kawon ka mukotduma hajrong itæ i jia. I kwah i yei hok yong i, wei da pteiñ u jia kamni chi kamni, yoo la kamwa ka sorkar da pynchlur wei da synran ko ya ki damok wow leh ki ya kam kini ki kaam awri awra, da ong u. U Pannalal da ong u leh, wa ki niam Khristan waphær waphær wa em ha ka jylla, dang dep wot ki u pynman ya ka yalang ha Bilaspur. Wei da rai ki leh wow khut da ki squad, wow pait wow yoo, wei wow yada ya ki thaw wa pynman yaseiñ ki. Da ong chooh chooh u, wa daw leh ki da ka public interest litigation ha Supreme Court, hajrong i chah lehbeiñ, wei chah pynawri awra ki yung mane Blai, wa em hapoh ki district waphær waphær ka jylla. Hadooh katwon sñiaw warai ya u pli u pastor, da chah thombor, chah leh beiñ, chah dat beiñ u pli, du neidaw wa yalap u, ne leh u ya ki kamwa bha, ki kam u Blai. Kam kini ki bru wa leh beiñ ya uni u pastor, toh u pynchitom ka aiñ ya ki, deiwa rap khor ne, khnang wa yow lait ki u mlien neini chakhmat. Tæ du kini donhi ki khubor kiwa kwah u pynsñiaw cha phi. Ya ki khubor da poi cha wa kut, e khublei ya phi waroh, sñiawbha ya subscribe ya uni u channel khnang wa yow pteiñ chooh chooh phi u yoh ya ki khubor wa thymme. Khublei chiboon.